Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ me mwamba na amwe ma amũika yu nĩmakũlya mbunge ya kaunti ya Mombasa kũatĩĩa mĩao na nzĩa ila syaĩlĩte maũndũnĩ ma kũseũvya budget ya mwaka wa ilovia ya 2025, 2026. Nĩmateta vanene kumana na kũlea kũtwaĩĩw'a kwa public participation kũmakonĩa ene nthĩ ĩsesonĩ yĩĩ, na ala nĩmo mena vinya wa kũweta maũndũ ala maĩlĩte kũvathĩĩwa ilovia mbingĩ na ala nĩmakũete maendeeo isionĩ. Ũndũ wĩ o vo, ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, Athman Mwamwiri, nĩwaweta kana nĩmekũvikĩĩa kũkwatĩanĩa na makundi aa kwĩkĩĩthya nĩmatwaĩĩsya mawalyũku ĩsesonĩ yĩu. Angelina Musee na maũvoo. Maineenea nza wa movisi ma mbunge ya kaunti ya Mombasa, makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmakũlya mawalyũku mavikĩe kũtwaĩsw'a na ala makwonany'a kwĩyũmbanĩsya kwa budget ya mwaka wa ilovia wa mwaka wa 2025 na 2026, na ĩla makũweta kana ndyatwaĩsw'a public participation kwĩanana na mĩao. We have agreed that that document is illegal, that that document did not meet the threshold of public participation. It should be rejected and returned back to the executive so that it follows the due processes. Otherwise, we shall reject this thing in totality. Lakini kitu ambacho sisi tunataka kuweko na ushauriano between us and county government, and especially the assembly. Na lazima kuwe na uwazi. Wajua kuna mambo mengi yafanyika na wananchi hawajui. Okay? Kuna 30 wards na almost 16 billion ambazo zapasishwa every year budget ya county ya Mombasa. Lakini watu wakiangalia mataka barabarani, kuangalia ma potholes yashaanza kuja, ushafahamu, ukiangalia nini, watu barabarani wanauza vitu, maanake hakuna ile sheria ambayo inatuambia sisi what we are paying, they are giving us back. Nĩmaweta kana ethĩwa mbunge ĩĩ ndĩvikĩe kũtwaĩsya mawalyũku aa, nĩmakũvikĩe kwosa matambya ala maĩlĩte nĩ kana ĩvinda yũkĩte ene nthĩ manengawe ĩvuso ya kumya mawendekethyo moo ĩsesonĩ yĩĩ. We will not be limited on the options to take, advocacy and legal options. But respectfully, we have given them the opportunity to correct those options. We have pointed them out one by one on the basis of the evidence that was put on the table from their side and from our side. And our focus is so that we have a Mombasa that respects the law, the rule of law, by both leaders and the community of Mombasa. We are not going to do this anymore. We cannot always come here, complain, play chess. They need to be in order and they need to represent us. Wao wanajitetea wakisema kuwa sisi, we don't communicate with them. The minute they are voted, they lose the right of walking on our streets, coming to us, talking to us. They are elite. Where will we see them so that we can give them our remarks? Nowhere. So it's high time the county assembly, you shape up and you know you are there for us. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, Athman Mwamwiri, nĩwaweta kana nĩmakũvikĩe kũkwatĩanĩa na makundi aa kũĩkĩĩthya kana mawalyũku ĩsesonĩ yĩĩ nĩmavikĩe kũtwaĩsw'a matanambĩsya nzĩa ila ingĩ na ila itwaĩwa kũseũvya budget. Leo hii asubuhi ndio document hii imekuwa tabled kwa bunge na kukabidhiwa kamati ya finance, lakini zile taratibu za kisheria za kamati kwenda nazo, ndio tumekubaliana ya kwamba kabla wapige hatua, tuweze kuwa na meza ya mzunguko baina yetu na wao na upande ule wa pili, ili kama kuna lolote tulikabili sasa tukiwa tuko ndani ya muda, kabla ile siku maksus ya kwamba iwe imepita na ipite ikiwa tumerekebisha. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.